Hell yeah, motherfuckers, idemo. Koja je razlika između mene i tebe? Razlika, brate, razlika. Koja je razlika između mene i tebe? Evo ja, brate, lagano rimam, boli mene kurac, samo glavom klimam. Razlika velika mene i tebe. Ja kažem, brate, ko te jebe? Da li rime bacam ja, teško, brate, sotam. Kako se po kraju krećem lagano, idemo sad mi. Desio se sudar, boli mene kurac, ti nisi moj buraz. Ne moš me kritikovat, ne moš me pljuvat. Ja ću dalje, brate, rimama kuhat, jarane. Hoću malo bureka, hoću malo zajebancije u životu. Hoću jebi ga, brate, suma novcu. Hoću da YouTube donese mi cash, ali nema vezi, idem lagano. Da li rime bacam, to nije shvatio svako, ali idemo sad rokati mi. Da li ću ja, brate, nju oploditi? Pa ne znam još, nisam, brate, freestylu. Zato sam ja dobre rime uvijek baco. Nemam talenta, nemam, brate, para. Nemam ja ni stana, nemam, brate, ništa, nema veze. Imam samo rap, postalo je sranje. Idemo sad rukati, rako ću te kukati. Hoćeš li ti mene i dalje pljuvati, ne znam. Idemo sad mi, da li ću od YouTube-a nekad živjeti? Ne znam, brate, ne vidim sebe ja tu. Idemo lagano rokati kung fu, ja sam MC betonaža, meni je na sisi masna. Tetovaža uvijek bila bruda moj. Da li ćemo ja i ti na jebeni spoj? Nećemo, brate, jel ja neću plaćat. Boli mene kurac, curu ću ti karat. Koja je razlika, bruda moj? Pa razlika je, brate, uzeo sam joj broj. Jebi ga, izradio sam, ti kažeš da sam cringe. Jebi ga, idemo sad lagano mi. Da li ti je smiješno, jesi li se smješko? Dok sam ja, brate, u kraju repu. Ja sam repu, rime sam baco, zato sam ja bureke ganju. Idemo sad mi rokati, vid da je dalje traje. Jebi ga, bruda, nisam još stao. Freestyle sam baco, pregleda nema. Nema pregleda, boli mene kurac. Idem sad rokat. Nestalo mi više jarane rima u glavi. Nestalo mi rima sako glavom klima. Da li ja sebi vrijeme štimam? Ne štimam, samo, brate, repam. I dalje repam, evo, brate, repam. Nisam još stao, po kraju sam zvao sam je, brate, ostavila me. Nema veze, uzeo sam je papire. Znaš ti kako ja, brate, pičim, kako, brate, pičim, onda se dičim. Ja sam MC Beta Don, boli mene kurac, sjebo mi se fon. Nisam, brate, klon, nisam, brate, kopija, fatala je tebe klaustrofobija. Šta mi na um pada ovoj ludoj glavi? Jebi ga, brate, svaki dan se nova godina slavi. Idemo rokati mi, da li ćemo dalje nastaviti repati? Pa nećemo, mišića nema, zato moja sisa veća od Jelene. Jelena je moj idol uvijek bila, zato se jarane u haustoru krila. U WC-u se 3 sata sređivala, zato je mene oplođivala. Ajmo sada pozdrav za Suadu, gdje si Suada? Treba mi para, treba mi keša, trebam se furat, trebam li ja tebe malo isfurat, trebam li ti, brate, nešto gurat? Pa ne mogu, brate, ja svašta turat. Idemo sad, pozdrav za hejtere, nabijem vas, sve ste vi pičkice. Idemo sad proslaviti novu godinu, bit je završio, ja jebem svoju domovinu.